Бына мин яңыса йоҡонан торҙом да сәй эсеп ултырам. Алдайым, конечно же, яңыса йоҡонан торманым, давно торҙом. Бөгөн һеҙгә бер история һөйләйем тием. Аны ебәрҙе Зинира Салауат ҡалаһынан. Зинираға сәләм, Салауат ҡалаһына сәләм. Хәҙер бер башҡорт мәктәбенә стоматологтар килгәндәр. Балаларҙы һәр береһен тикшереп сыҡҡандар ҙа, һәр береһенә кариес, кариес, кариес тип сығарғандар ти. Хәҙер был балалар аптырағандар ҙа ти, уҡытыусынан һорайҙар икән. Апай, апай, нишләп беҙҙе стоматологтар бөтәһен, бөтәбеҙҙе лә кариес тип әйттеләр ул? Һуң беҙ кариестар түгел дә һуң, беҙ башҡорттар тип әйтәләр ти. Шунан уҡытыусылар әйтә ти. Ул бит һеҙгә кариес тип әйтмәгән, кариес тигән. Бына шулай, дуҫтар, хәҙер кариес, оказывается, күп икән. Даже балаларҙа. Прикиньте, дуҫтар, мин ошо прическа менән, мине Настя үргәйне бит ана теге радиоға барыр алдынан. Һаман да шуның менән йөрөп ятам. Представляете мы? Әллә уже бер аҙна йөрөйөм. Бөтләмәһәм ярармы, белем. Былай ҡысытмай шикелле. Короче, дуҫтар, бына мин бөгөн заморачиваться итеп торманым. Тушеный кәбеҫтә эшләргә булдым бына. Просто тушеный кәбеҫтә и ни менән сосиска менән, какой-то яңы сосиска менән беренсе тапҡыр күрәм, вязанка, какой-то молокушки, әй, молокуши икән. Ни, бешереп ҡарағас әйтермен, тәмле микән, юҡ микән. Элек УМКК-ныҡын ала инек, ГОСТ. Был первый раз бындай сосиска алдым. Молокуши булғас, наверное, скорее всего, һөттә бешергәндәр сосисканы. Әй, эшләгәндәр, һөттән. Короче, һөттән сосиска, анда ит юҡ, һөт кенә бар. Я так думаю. Сәләм! Опоздали шул, минең баштары. Бына, дуҫтар, беҙ опять-таки Варис менән и Эдуардо Великий менән бөгөн төшөрәбеҙ вайн. Минең коллекторҙар килеп еттеләр. Матур башҡорт егеттәре, красавчиктар, ҡыҙҙар былар ни. Аларҙың йөрөгән ҡыҙҙары юҡ, запомните. Бына, быныҡы ла юҡ, быныҡы ла юҡ. Ҡарағыҙ әле мынау, братья коллекторҙарҙы. Миләүшә апай мне толстовку подарила. А меня Джинсовка. Был ана Азалияның игрушкаһын ҡосаҡҡа алған. Давай, күтәрегеҙ. Әле. Давай, раз, два, три. Вроде нормально. Өҫкәрәк күтәрегеҙ вообще-то. Бывает. Һеҙ мине һүрәтләп китеп бараһығыҙ. Ҡара, ҡалындай егеттәр бер көстәре етмәй миңә. Миләүшә апайға ҡунаҡҡа килгән икән, ул йоҡлап ята, оказывается. Хәлдәре юҡ быларҙы. Шок контент. Бутҡа ашаманығыҙ, что ли? Тяжелый клиент попался. Закрой. Пошли. Дальше, пошли. Яҡыныраҡ бер-берегеҙгә тороғоҙ. Яҡыныраҡ. Эдик больше унда ҡунаҡҡа килмәй, наверное. Альберт ҡолаҡтарынан нығыраҡ тарта ине. Беҙҙең братья коллекторҙар килгәндәр. Кәбеҫтә бешерҙем мин аларға. Ҡарағыҙ, ниндәй кәбеҫтә килеп сыҡҡан. Эй, бына был теге сосиски баяғы әйткән дегустировать итеп ҡарайҙар һәр егеттәр. Нисек, әй? Был яңы какие-то сосиски. Юҡ, ысы. Прикольно. Прикольно, был сосисканы алһағыҙ ҙа була. Әй, мин үҙем ашап ҡараманым бит әле, хәҙер көтөп тороғоҙ. Хәҙер ашап ҡарайым. Юҡ, ысын. Нормальный, тәмле. Ҡолаҡты борҙо. Шәп булды һеҙгә. Стряска. Ярай, давай, пока. О, ана, егеттәр ҡайтып китәләр. Минең помощниктар инде. Ҡасан звонить итмә, дөбөр шатыр килеп етәләр, вайн төшөрәм тиһәң. Давай, давай, пока, егеттәр, пока. Ҡыҙҙар, был ике егет икеһе лә өйләнмәгән. Ишеттегеҙме? Беҙ, короче, дуҫтар, киттек Альберттың аҡсаһын тратить итергә. Ул, короче, күп аҡса эшләп ҡайтҡан. О, бай Альберт. Беҙгә хәҙер матур кейемдәр бирә. Все будут тратиться сегодня. Evet. О, бөтөн Альберттың аҡсаһын бөтөрәбеҙ. Что нам купишь? А? Ничего не купит ты. Танцуйте, а то я вам ничего не куплю. Ничего я вам это не куплю. А ну давай со мной вместе. Сейчас папа нам что-то купит. Сейчас папа нам что-то купит. Ура, ура. Маски. Мам, давай вот это купим. Ана Азалия әллә таба тапҡан. Күпме тора ул? Ҡара, ниндәй бәләкәй таба. Күпме тора ул? 1000 рублей. 1000 рублей? Астағфирулла, тәүбә. Ҡара, ниндәй ауыр таба. Бәләкәй генә, бөтә ишетмәһә. 1000 һум тора, прикиньте. Альберт, ҡара, как раз ауыр ғына башҡа һуға торған. Прикинь, 1000 һум тора бына бер кескенә бер уйынсыҡ табаҡ какой-то. Кошмар какой. Дуҫтар, бына мин блинница таптым. Ул тора 150 һум ғына. Прикиньте, 150 һум ғына. Мин давно шул блинницаларҙы алырға йөрөйөм. Вот, короче, алдым. Ҡайҙа тележка, эй? Если тебе что-то надо, бери, Аделина. А чё, почему? В чем подвох, собственно? Почему они такие дешевые? А вот это Белмәйем. так что Ну, был потому что ауыр и төбө ҡалын. Ә был төбө йоҡа ғына. Был, короче, типа одноразовый һымағыраҡ. Ну, мин бит 5 йыл тому назад алғайным, 5 йылға етте ошолар. Тапочкалар алдыҡ та. Аделина үҙе серый алды. Азалияна какой-то серый. Мин үҙемә бына ошондай төҫ алдым. Прикиньте, Альберт беҙҙән ҡасҡан, тележканы алған да и ҡасҡан. Бер ҡайҙа ла юҡ, таба алмайбыҙ. Наверное, всяко, скорее всего, уже касса эргәһендә көтөп торалар инде беҙҙе. Ҡото осоп, былар тағы нимә алғандар икән. Өтей. Икеала нимә генә юҡ. Ҡарағанда бындай матур ғына постельный наборҙар балалар өсөн. Берәү ҙә мине көтмәй, яйлап йөрөмәй берәү ҙә минең менән. Бөтәһе лә дөпөр шатыр үтә лә китәләр. Насладиться итергә лә бирмәйҙәр матур әйберҙәр менән. Ну что это такое вообще? Нисек инде, дуҫтар, Икеаға килеп бөгөн и знаменитый икеевский хот-дог ашамайынса. Был хәтәр осһоҙ. И тәмле, кстати. Как ты теперь будешь жить без сковородки, без полочки? Ну, тәмле, вообще. Тәмлеме, ҡыҙым? И пепсилар еще бесплатно, даже Альберт ашап. Тәмле итеп тороп, ҡарағыҙ әле. Уже тогда ашап та бөткән. Потому что уның ауыҙы тулы. Аделина, тәмлеме? Еще картошкалары бар наборҙа. Ну, короче, картофель по-деревенски, что ли, әйтеп атала. Тоже там, да. Вообще бөгөн йоҡо килә, бер мәштәге килмәй, әле менә погода. О, бынакәй килде бында. Фарфор. Фарфор килде, суши яратҡан. А еще пиццаны берәү генә заказ иттем. Блин, кемгә етә бер пицца? Какой праздничный стол беҙҙең, дуҫтар, ҡарағыҙ бөгөн. Суши заказать иттек. Ох, бындай тәмле генәләр булып яталар. И пицца. Дети, кушать! Эй, ҡыҙҙар, давай, ашарға төшөгөҙ. Суши. О, аш ашарға тиһәң, алай йүгереп төшмәҫтәр ине. Аш ашарға саҡырһаң, бер ҙә алай йүгереп төшмәҫтәр ине. Беҙҙең, как всегда, бына ошолай инде. Как Аделина килһә, и суши килә беҙгә. Аделина, тебя суши преследует. Поэтому приезжай почаще. Ай, аны приезжай почаще тиҙ. Альберт маташып, маташып палочка менән суши ашарға йөрөй. Давай, ашап күрһәт әле, мастер-класс күрһәт. Ну давай уже. Алай итеп тотмайҙар вообще-то. Мин тота Таяҡтарҙы. Эй, Бирмәй ҡаласың. Алла. О, тәмлеме? Ошолай итеп алаһығыҙ ҙа, дуҫтар, бит. Ошолайтаһығыҙ ҙа. Икенсеһе менән ошолайтаһығыҙ ҙа. И все. Тәмле. Ана даже себен сушиға килгән. Кит бер менән.